Gel. Piş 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 piş. Gel. Piş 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 piş. Yine gel onun yanına gidelim. Hadi gidelim. Gidiyor. Niçin gidiyoruz? Piş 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 piş. Ama yere koyun ki görsün de gelsin. Gel. Gel. Piş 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 piş. Abi böyle ona Gel. bak. Piş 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 piş. Tamam. Aha şuradaki kedilerin yanına gidelim. Gel onlar kaçmıyor. Aha bak buradaki kedilere verek gel. He. Gel. Gel. Hadi şuraya koyun da yesin akşam da onlar da kaçar. Doruk dökün. Hadi ikiniz bir. İkiniz bir. Heh, çekil oradan. Hadi gel. Gel. Bak. Bu değil. Pis değil. Yemiyor. Kuyruğundan tut önüne at Doruk. Nasıl da yiyor gördün mü? Evet. Bak. Aldı. Lüp bir tane yutacak bak şimdi. He ya. Ana üstü tırnak. O üstünde tırnak değil. Bak bu üstü tırnak. Bir tane tırnak. Bak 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 bak. Nasıl tırnak? Acıkmışlar. Ay çok tatlı ya. Evciyi yiyemiyor. Değil mi Aras? Sen git. Yürü. Söyle. Hadi çöplerimizi çöp atacağız ha. Poşetlerimizi çöp atacağız. Tamam. Bak yedi. Evet kuyruğunu yedi daha. Evet kuyruğunu yedi. Bak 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 ona vermemek için cırmalıyor onu. Evet. O da ağlıyor. Ben de açım diyor herhalde. Oo götürdü vallahi. Oh, üstü. Üstü tırnağı var ya renkleri olur. O da yedi. Efendim? Sonra orası yok. Ya onu balık vermedim. O ona ancak yeter. Çünkü balık küçüktü. Bir daha büyük balık besleyin. Büyük balık ölsün. Kedilerin karnını doyursun, tamam mı?